Ahile, Pathen mite nabonchauvin, nilhah pha. Nilhah ti tau teu le, nilhah lang ahitan. Kakipah e, hitabanga nahon jong, deisahna tah a, phat neipeh uva, laiya kikhom kit thei dinga. Naho cheng hilou chun, nakikhop lou diu hin, hijongle, ipi kihi jongle. Ngailutna neipuma kei jong kahung kalson. Ahitah le tia nahon jong, Kangpokpi kahung chot toh kilhon a. Nilhah lang le kikhopna khat nei neipe uvin tia, deisahna nei nei jiuvin jong. Church pastor pa ahin, tah le member ho jouse chunga Pathen min kipa thu kahin sei ahi. Tuchung hi kei jong, Khongkhaijang a hin thei le theilou sunin, kahung kimangcha in, kal khat sung chu Pathen jal in kahin chai ham thei uvin. Houbung mite hin, ichan geiya phatchompi ham iti chu kahepon, ahinla kei vang, kei le kei kakitilkhou ve. Pathen thu isei ahile, ei le ei kitilkhou hin na. Mipi ho ding seh seh hilouvin, eima aseipa jong kiphatchom hi ti jong kaga sei nom in ahi. Mihon asei jiuvin, lhagao a hin khangtou ing kating machal nge nati uva ahile, mi visit ha bol uvin ati hi na. Mi visit ha bol chana chu ei kitilkhou ahi o. I visit te ho sang sanga a visit bol ho chu kitilkhou jo ahi. Hiche het diu ahi. Hijeh chun nangho jong khat le khat hiti hin, visit nakibol to uvin lang, ana kichon to uvin lang, ana kitilkhou to jing uvin ti jong Pakai mina kathem nom ahi. Adeh in eimi lah a ding hin, Kangpokpi langa hi, naho seh seh, mi ni seh seh nahi jeng uvin, Khongkhaijang le Kangpokpi town a um ho seh seh nahiuvin, adang ho ahile, neokhat eiho circle sung ahi jeh a bou hin, ham le pao kibahpi lou ahin, ipi jongle eiho beh nasatah a kitilkhou jing diuvin jong Pakai min temna le ngehna kanei nom in ahi. Tunin ka topic a lut jeng kating. Tuni hin, imadang kagel a kasei got vangin, adang um thei poi. Eiho hi Adventist ngen hiu chu na. Seventh Day Adventist ngen hi jeh uva chun, ni nunung nia apoimo pen chu thil dang aumpoi na. Jan hin jong achaina topic kana mangin hiche hi athah a igel thah diuvin, athah a hiche hi, ikinung gel thah diuvin, kahin deisah in, hiche hi ahile thil dang ahipoi. Ni nunung nia, Lhagao Theng poimo dan. Oh, ni nunung le Lhagao Theng kati hi tua ho. Ni nunung kiti chu hun nunung na. Phat nunung a Pathen mite hiche hi neilou le apoimo dan dan chu hiche hi chomcha kahin sei nom e. Ahivangin jan hi chun akip akai diuvin, asao diuvin kasei in. Hijongle ken tuni a hi direct a ipi ti ham jang keiya kahin sei jeng ding ahitai. Apoimo dan ho chu chu. Ipi hile, Joel hi sim u hite. Joel, na sim u hitin, jan hin jong, isei tauvin, Khongkhaijang hijongle tun lai houbung miten hiche het diuva kadeisah jeh chu kalungthim a hiche bou hi ahung ging hung jengin, thil dang mong mong ging poi. Hiche poimo hi, ni nunung nia dinga hiche poimo ahi jeh chun, ti tabang hin kalungthim a ahung langin jeh chun, thil dang apeng thei poi hiche hi, kalungthim a ahung lah jeh chun, chomcha in seikhom u hite. Bung 2-na chang 23 le 28 lang kahin sim ding ahi. 23-na chun hitin asei in ahi. Zion chate, kipah thanom uvin, Pakai na Pathen chung uva kipah uvin, nangho mitdohna din aman go, ama go ana jusah tan. Gotwi nengtah a naneina diuvin asunlhah thoi. Masang laiya bang bangin go masa le go nukhah ajusah gel thei je. Na, hiche chu hi. Tuna isei diu chu, go masa le go nunung ti chu na, hiche chu early rain and latter rain tin English ten na, eiho a dinga chu go masa le go nunung na, hiche chu ahi. Ahile 28 chu asim kit u hite. Khonung teng le hitia hi hung um ding ahi. Ipi ham hung um ding chu. Keiman mihem tahsa hing ho chunga ka lhagao kabuhlhah ding ahin. Nachateu pasal jouse le numei jousen jong gaothu aseidoh uva, namite upa tehse hon jong mang anei diu, nagollhang jouseuvin jong themgao thilmu banga thil amu diu ahi. Pathen in athu phatthei boh piu hen. Chomcha kilhana ga nei nge. Hatchungnung Pathen, tun lha phatna kasei diu hi Lhagao Theng poimo dan ahin. Lungset tah in keima sei ding hon eidinpin lang. Kakingaito sanga kaseidoh thei ding nangman eidinpin lang. Dokhanga tou houbung mite jousen jong nathu hi lunglut tah a ngai uva, khantoupina manpi thei ding lungset in Pakai neihuhpi uvin tin, Lhagao Theng panpi ngaichan ka Pakai Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Ahile, tuin abanban jong Bible chang ipi ipi le ga sim phot jing u hite. Zechariah, Zechariah ti jong um in, Zechariah, eiho pao a chu Zechariah ti ding ahi. 10na, khatna chu gasim ute. Pakai a konin chavang lai jongle gotwi lonna dingin thum uvin. Huipi le meilhang sempa Pakai kon mihemte chunga gohong phinlhah sahpa konin loujaova anche louhing phattheina dingin thum uvin ati a. Hichu kit tan ahi. Lou toh an tekah kit ahi. Ahile, ikhat lang vet kit na ahile, James. James kavet kit ute. James bung 5na chang 7na. Chuti hijeh chun sopite ho, Pakai hung masangsen lungdei hat jing un, veuvin, loulhou mi khun aleiset ga lutah chu angah jing jin, gotwi lha masa le gotwi lha nunung amu kahsen alungdei hat jin ahi. Hoi kit e. Idei hat u ngai ahi, lung hi idei hat u ngai ahi, ithoh hat u ngai ahi na. Hichun hiche hi ipi kiseina ham tile, adehset in Palestine gam a jan hi jong kasei jep tan, Palestine gam a khu goni loupi tah, ahilou le thupi tah, ahilou le poimo tah ana nei u ahi. Hiche chu ipi ham tile, go masa atiuvin, go masa chu khat, spring ti dan na. Hiche phat lai le khat anei u ahin. Hiche chu muchi atu ho chu ahung poudoh na dinga chu, hiche chu ipi ham, gotwi chu ana poimo jiu ahi. Muchi atu uvin, atu jou phat le hiche chu go chu hung phat le, ahung ju phat le hiche chu hung poudoh ji ahi. Ahile ahung poudoh ta. Ichan chan ham an phah ta chu. Hijeh chu ipi da achang ti da ham hung kisep ma khu, hiche achang apilhin theina dinga chu go khat ngai kit ahi. Hiche chu go nunung atiu ahi na. Hiche chu ahile autumn kiti lai, phat lai a ana um ahi. Oh, hiche chu ahin, gotwi ni hi amaho dinga ana poimo jeng ahi. Hijeh a chu toh tekah kit na jong hi ana bol ahin. Themgao ho a, hitia ana kisei ho hi, go tahtah aseina ahipon. Lhagao Theng hung kum ding dan na. Lhagao Theng hung kibuh lhang ding dan thu ana sei ahi. Hiche chu themkhat chu English ten partly ati na. Hiche chu Pentecost ni, seijuite phat lai chun ana um tan. Seijuite phat lai a chun, hiche chu ana kibung lha in ahile. Amaho chun, ichan ham gei in Pathen thu chu nasatah in ana sangphong uvin ti jong ihe uvin ahi. Ahinla, hiche kisap phong masang chun, seijuite umchan dang chu ihe uvin na. Amaho chu kichapousahna, kiletsahna, ahilou le meisan, meidoina, atah le amaho hi thusei theina neilou. Ahipana, confidence ti dam, kitahsan lelna anei kit nalai u ahi. Thil tamtah um ahi, amaho hi. Tah le, ipi ham, position kichuna, hitabanga chu ana um u ahi uvin ahi. Amaho chu boi lah lah jeng u, alungthim uva hi, amaho chu polanga akihou phat vang uva chu, alungthim uva hi ipi ti ham tile amaho hi, ipi ti da, kikhoito lah lah ahi uva chu, kitoh lou ahi uva chu na. Gasei ding chun, Peter in kei upa pen kahi atile, tah le, John in kei Jesu ngailut pen kahi atile, ahile, gasei ding Judas Iscariot le Matthew te hon gasei ding, oh, amaho in keiho lekha them kahiuve atile, na umdan khat chu. Hitia chu amaho hi, ahina cheh uva chu kiletsah a, kichapousah tah ahi. Mi dang, seijui dang ho ima sat doh hatah ahi. Ama mimal chet a chu, kiletsahna lungthim a ana um uva. Position na kichu hitabanga chu, hinkho nomlou tah ana man u ahi na. James le John nu jong chun, achaten ana puiyin Jesu koma chun na. Pakai nangma in lenggam naphudoh phat le, kachapa khat hi jet langa, kachapa khat hi vei langa tousan ati ahi. Hichea chu ivet na hile, amaho hi position kichu a hinkho ana mang, anu le pate jeng jong tabanga chu position a dinga hi achate ana deisah uva hinkho ana man u ahi. Ahivangin, kasei nom pen chu Pentecost ahung um a vang chu lamdang tah chu, chu tabang se talou chu. Pentecost ahung jou a chu, Pakai Jesu Christa hin, hi kum 3 le alang ho tabang hi, kum 3 le akeh ho tabang aumpi vang amaho hi pengthah lou. Tah le, ipi ti da, tua inei ho, ichei ho quality jong chu neilou ahi uva chu. Ahinla Pentecost jou a vang chu amaho hi, ipi ti ham tile kineosahna, na, kingailutna, kilungsetna, ipi ham kineosahna, position jong chu talou, ahetthem u ta chu. Ajeh chu Jesu Christa nungjui kiti chu ipi ham ti chu, chi masanga chu ana hetthem lou u ahi. Ahivangin Pentecost chu vang hi amaho hi, junlha uva amaho hi, Jesu Christan akouna lo pen u, seijui dinga asemna lo pen u chu, amahon ana hetdoh panpan u ahi ti jong chu, hichea chu gasei nom in ahi. Tua het diu khat chu, early rain, go masa hi ipi dinga kipe a, go nunung hi ibola kipe ding ham ti jong chu, tun avel gasei kit taleng. Go masa hi hile, hiche hi mihem in achonsetna akigeldohna ding le, achonsetna akisih theina ding le, achonsetna akiphon theina ding le, apenthah theina dinga hiche chu kipe ahi chu. Hiche kah a neokhat nahethem u hite. Ahile, go nunung chu ibola kipe ham iti ahile, go nunung hi, hiche ho a ding chu kipe hitalou ding chu. Go nunung chu ibola hung kipe ham iti ahile, go nunung chu adehsetna, the three angels' message, na. Vantil thum thupoh, hiche chu seiphong theina ding le, namtin chatin na dinga, seiphongna dinga chu hung kipe ding chu. Hiche hi universal hung hi ding ta chu. Vannoi pumpi homa universal na, hiche hung hi ding, hiche a chu, Pathen mite chu, ipi ham Pentecost jouva, seijuite tabanga chu, hung hangsan diu, thilbol theina anei diu, tale amaho hin position ve talou diu, kineosahna a, Pakai natong dinga chu very humble na, kineosah tah a amaho hi, Pathen na anatoh pan diu tahai ti hi chu. Hijeh a chu hiche hi, ichan theina diuva, tua hi, go masa ichan u ngai chu. Go masa hin, ipi ham, go nunung chan theina dinga hi, eiho hi, ipi ham, prepare eibol u ahi ti chu. Go masa chang louva, go nunung chang ti chu hithei lou chu. Tua hi go masa ichan diu, eiho jong Lhagao Theng polna ichan diu. Hichu jeh le, ipi ham, hiche ahuipa chun eiho imut diu ta chu. Hiche go nunung pa chun eiho hi, ihin phah phat u le. Hiche a vang chu, eiho hi nasatah a, ajat jat hum khat na, ajat ga kisei le chun na, sanga cha tam a tam ding chu chu, lai themgao nun ga jihna chu ga jih doh in hitin asei in ahi. The latter rain is promised to those who are obedient, faithful and prepared, ati chu. Koi ho chu kipe ham? Mi jouse kipe ding ahipoi ati chu. Eiho Adventist lah jong, Adventist jouse kipe ding ahipoi ti chu. Ahivanga koi ho ham ti le, to those obedient ti chu. Adventist jong, obedient lou, thumang lou kitam tah kium ahi chu. Adventist jouse kichang ding hi dih lou pi chu. Ahivangin, thungai tah, thumang tah a, Adventism, Adventist hina tabang, hina bang tah a, chon ho, thungai khinkhen a, Bible dungjuiya, eiho i doctrine dungjuiya, um khinkhen a, thumang khinkhen ho chu. Abana chu, ipi ti kam te, faithful, kitah, na, kitah lou deh, doh a hinkho mang ho hilou ding. Adventist hijongle. Ken tuna thu kasei ding, midang a ding kasei ding. Oh. Eiho Adventist sunga ding bou kasei ding. Adventist sunga dinga bou kasei ding. Hijeh chun kitah lou, na, Pathen a dinga kitah lou. Agu gal a natong, na. Mi mu dinga chu akitah, kitah tabang um. Ahivanga asunggil a kitah jou lou. Jesu toh a connection hoi lou. Kitah jou lou ho chu, hiche ho chu chang lou diu ahi ti chu. Abana chun, prepare vo ho, akigo ho, na, akigo ho, hiche ho chu chang diu ahi, atin ahi. The early rain prepares the heart to receive the latter rain. Na, hiche chu diu sang kasei chu ahi. The early rain prepares the heart to receive the latter rain, ati ahi. Hiche go masa chun, go nunung ichan theina diuva chu, ipi ham, eikigotsah diu ahi, ati ahi. Hiche early rain chang lou ho chun, latter rain amo chan thei lou ding ahi tin ahi. Hijeh chun, Pi Ellen G. White aseina ahin, Christian service hin tin sei kit in ahi. The latter rain will be more abundant than the early rain, ati. Oh, abundant kiti toh. Hatam atam ding. Oh, more abundant, ati ahi. Hiche athat dan le athilbol theina anasat ding dan chu, go masa sanga Pentecost nia kipe sang sanga chu, ipi ham hiche go nunung chu hatam atam jo ding, hana anasa jo ding. Ipi jo anasa ding ham iti a le, gospel achaina a, for the accomplishment of the gospel. Na, gospel kipana thupha seijou theina ding. Ajeh chu kasei banga chu, the three angels' message, vantil thum thupoh seijou theina dinga chu, full a hung kipe ding ta chu. Amen tiu te. Kipa ding dan na. Pathen mite cha chu ichan u le, eiho jong kichat te hi ta hon. Ikipa jeng, Pathen thu sei ding bou chu, tu nga lal jeng diu na. Nu Nengcha le na, Pa Ngamboi. Amani banga hi, eiho jong hi. Thanom na kipa na in e mani jong na. Khu the thu jong le, Kangpokpi le Khongjang ke kha a, hitabanga chu nitin tabanga hung han hi kipa um kasa mama jing. Hijeh a chu kilopna, thanopna, na Pathen thusei nomna, ngainomna nei, na tabang chu ipi jeh ham tile, Pathen Lhagao Theng natoh ka kipah e. Hiche chu hi, tua hi ima hilou hi o. Hijeh a chu go masa ichan uva le, go masa chun go nunung chan theina dinga eiho hi, ipi ham eikigotsah diu chu. Thanopna kipana ipi jouse, hitabanga chu jil ti ham, thanopna chu eipeh diu ahi ti kaga seinom in ahi. Hijeh chun go nunung hi apai a hung poimo ding hijeh a chu, are we prepared for that? Na, eiho chea dinga chu kigot u ham, Seventh Day Adventist Kangpokpi te. Na, chea chu kigot u ham, ole kigot nailou hita hi, Adventist a hi um maimai jing hi nalai u ham. Hiche tunin kei jong, nangho jong kikhol u hite ti kaseinom ahi. Ole, ahile khat sei kate. Koiho chunga chu kisunglha ding ham? Koiho chunga chu hiche latter rain pa chu hung kibung lha ham? Pathen na ngai u hite. Akhatna a, hiche hi. Koi hile chonset galjou na. Chonset galjou ho chunga bou hung kibung lha ding chu. Chonset galjou ti phat le, chonset ti phat le, thepna jat chom chom kinei chu la. Tehse ho a chom ding, nungah gollhang ho a chom deu ding, nu le pa te a hung chom deu ding. Umdan chu kati. Worker ho, keiho tabang a ding a hung chom deu ding chu. Kibang lou ding chu. Hitabang, itabang chonsetna, itabang thepna hijongle, hiche dou jou ho chu. Hiche overcomers, na, hiche dou jouva, hiche thoh jouva, gal jou ho chu, hiche ho chu chang ding ahi. Number one. Poimo nasah lou ham na. Hiche chu hi. Gal jou louva, thepna jou lou le, kinep da jeng u hite. Ijou ngai chu, nitin a hi, eiho dinga hi, mu theilou gal um jing chu. Na. Hia chu mitheng Paul in ipi ti sei e. Eiho hi koi toh kibon hiuve tia. Mu thei toh tia, mu thei lou toh tia. Mu thei toh hilou ati lou pi chu. Thisan le phe toh kidou hi pouve ti chu. Eiho mu thei lou na. Hilanga Satan natoh ho toh kidou hiuve ti. Satan natoh jat jat, ilung ngaichat jong. Lhepna chungchang in sei phat le, neokhat kasei ve tale. Jacob chun iti sei a. Jacob chun lhepna hi iti um e tia. Mihem ama lungngaichat dungjuiya ati chu. Hia chu kasei chu la. Worker ho, ipi ham kangaichat u chu. Na, ale, nu le pa te ipi ham. Pi le pu te, te lang ho ipi ham. Ahilou chapang ho ipi ham. Amaho ngaichat dungjui cheh a chu, lhepna chun ahin bol e chu. Hiche chu, eiho in ijo uva na. Faithful tah a isei banga chu, kitah tah a ipan uva le. Pakai dinga dingchang mel a ipan uva. Lhepna kiti mong mong hi ijo, kijosah lou uva le. Hiche chu, Lhagao Theng hung chang ding. Amen. Nina chu ahile, mi kineosah a taona nei jing mi na, prayerful na, prayerful tiu te. Mi kineosah ngai chu. Kineosah a imacha hilouva na, ama hi imacha hilouva kigel a na, Pakai soh mai mai, Pakai manchah dinga bou kisurrender jeng ho. Na, kiletsahna lungthim mong mong ti tau te, kichapousahna lungthim mong mong, alungthim a umlou. Kineosah tah a na, Pakai a dinga kipelut mi ho, tah le, hiche chu taona. Na, taona nei hat mi hi ding. Prayerful. Na, taona nei nei jeng, jingkah nilhah a Pathen a kilhan jing jeng ho. Lhepna jou ho. Tao jing jeng ho. Hiche ho chu hung chang diu ahi ti hi. Oh, chun, kineosah ding, Pathen koma, imacha hilou, ikihet jeh a chu, Pathen koma, ipi ham, Lhagao Theng kithum jeng ho chu, hiche ho chu chang diu ahi ti chu. Na amen ve, hiche poimo mama jeng ahi. Ahile, athumna a chun, Pathen toh ikhat thutah kikomna nei mi hi ding. Hitia langphang tah hinkho mang ho hilou ding. Nitin phat tin sopite ho, kaga seinom chu. Ahithei le, Pathen mite hin tot phat jong nei ngai chu. Phat jouse a na, tot behseh hung bol lou ding. Ajeh chu kiserious thei lou pi chu. Hiche hin deep tah a, thutah a Pathen toh connection nei ho hilou pi chu. Pathen toh connection deep tah nei ho chu. Aumdan akhandan uva jong, chingthei tah a pao, chingthei tah a thuseina, tabang serious tah a Pathen toh umkhom jing a hin. Nui pou ding katina hilou pi chu. Ahivang phat jouse a totna matna tah bol ho hi na, bol lou ding Pathen mite chu, phat jouse a Pathen toh connection, Pu Enoch toh bou ahi ngai chu. Pu Enoch chun Pathen toh phat jousea connection nei jing chu na. Ama hi lunggel ama Pathen bou, aman agel e ti chu. Ama hin mi ahoilou aphalou, mi kinam mi kisau na, athil phalou a amun jong aman apel jing e ti chu. Ama chu ama involve poi ti chu. Pu Enoch hin na. Hitabanga chu hinkho ana man a Pathen toh connection dihtah, thutah ana nei jeh a chu Pathen in jong agolpa ana sim a, alungsetna ama chu thina tep khalouva ama chu na, lahto ana nei hi chu. Sopite ho, hiche chu ahi. Ahile, abana, tah le, gospel kipana thupha jal a, ahinkho jong itcha lou hung ngai chu. Na, kicha dot dot. Hiche sei banga chu, ipham, kichatna lungthim. Hiche kisei le min ivet dante. Hiche kisei le min ihonte. Na, hiche kisei le min eidel dot te. Hiti dot dot na, ipham, lungset i dot dot ho vang chu hithei lou ding chu. Hangsan tah, na, hangsan tah thusei doh ingai u chu. Kei jong kahi jou lou pi chu, adih tah in sei kate. Nangho in tina bang kahepoi na. Kijou ji lou chu. Hangsan tah thusei hi kingam lou jeh a sang chun, kahung masang chun katute ni koma chun, ipham, neokhat Adventist kahi pau hi, Christian la nakitiuvin, cholngah ni la namang uvin, tin na confuse nalhah diu ahi jeh chun, kanti chu. Hiche chu kapansat na na. Ipham, Pathen mi tahtah ding ho thu kansei ta chu. Saints, na. Pathen mithengte chu Bible iti seiyem Revelation a chu 14:12 a chu. Pathen thupeh nitna Jesu Christa nungjui na, ho chu mithengte ati chu la. Christian ni chu kikop hi Adventist te kahiuve kati chu. Na, kansei phong ta chu. Abang tamtah sei ding chu kanom ha na. Hichu kasei chu. Keiho kapom dan chu, Adventist te kachen lhangpiu chu ipi ham tile, Jesu jong ihuhhingpu tah kipom ding, abana athupeh jong nit ding, ti chu Adventist te chen lhangpi doctrine hi katipeh chu. Hiche pa chu hi, hiche hi mi adang hon achepi am? Achepi lou piu chu. Khat chun Jesu chu kahuhhingpu tah ha pom a pom, ha san a kisan u chu. Alangkhat te chun Jesu pom kit talouva, dan thupeh a huhhing ding kingai, ipi ham kigel dan a khu, dan thupeh khou tah le strict tah a mang hi um kit chu. Teni chu che khom thei lou, balance talou chu. Hiche kah lah a chu, koi ham hiche balance hin la toh chu. Nang le kei hi chu la. Nati lou ong. Hiche chu hi, hiche chu hi. Hiche cha chu hangsan tah teni chu me ko mai hon thu sei u le hin. Mi hon kidang asah u chu. Adventist te min Sabbath kipal tile langa che dinga bou kigel u chu. Hoilang kati ham. Israel a. Pa khat langa, Lamka langa, pa khat hi na. Kan kote toh, gam thu kasei ven le, mi khat hung ding doh an. I pau hi, pa ngam hi, ama hi le, chomkhat jou le mi Israel a che ta ringa, an ti ti chu. Hoi, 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 hoi. Hoi langa kei Israel a kache dam, kati na kei jong kading doh an. Kei Israel a che ho kahi poi e, kei hi le, Christian kahi in, keiho tahsan dan hi ti bou ve, keiho Israel a kitol tol ho kahi poi ve, kan ti ti chu. Hiche chu bou chu min imu dan na. Hijeh chu Adventist te hi very, very peculiar people hiu chu. Mi toh sa toh kibang lou te hiu chu na. Hijeh chu eihon tua, the three angels message, tua vantil thum thupoh apoimo na pen pen chu ipi ham tia. The three angels message proclaim bol na di. Na, sei jou thei na di. Na, the three angels message khu isim a le, cholngah ni namu vai, Sabbath ni namu vai, atah tah a. Ngai lou lou hitia, Sabbath cholngah ni tia kijih um am? Namu vai? Kei vang kamu lou. Ahivanga indirectly, van le leiset sempa chu houvin lang chibai boh un. Chuchu um ta chu. Hijeh chu kipana thupha kiti hi Sabbath jong jao chu na. Sabbath umlouva chu kipana thupha um thei lou chu. Asem nikho mang talouva, Rome ten asemdoh nikho manga, lungmong tah amaho hi, amaho chu gakou doh un ati chu. Revelation, kasei khalou le, 18:4 a chu ipi ti ta. Hi, o kamite, amanu a kon chu hung potdoh un, ati chu. Hung potdoh un, hung potdoh lou uva le, amanu toh ipi ta. Nakisuhmang tha ding ahi, ati chu. Hiche chu. Hilai a kou nu khu ipi le, Adventist ho lou pi chu. Non-Adventist ta. Toh, tuni a ding. Non-Adventist, ipi ham, Pathen mi ahi a, hi jeng. Ahivang Pathen ahouna pa chu, adih, adih lou ho, helou. Na, Catholic a um maithei, Presby a um maithei, Salvation a um maithei, Baptist a um maithei, na. Adang dang ahi, mi tamtah Pakai Jesun ipi asei a. Hichelai kelngoi hung sunga umlou, kami ipi ti ta, apolanga tamtah kanei ti chu. Mi tamtah um e ti chu. Tuna hiche gakoulut dinga chu, nang le kei Adventist te kingansei u chu. Sopite ho chu ikihei lou diu. Oh, hichun Ezekiel lang vetna hile ipi sei em te, 33 jong umin, bung 3 a jong akimu in. Hichun, khonga pa thu um khu le na le. Khonga pa thu kisei in. Hiche khu Israel te chu Pathen in khonga a jong ana koi hi ti chu. Ahinla, eiho context a dingin, eiho a dingin ga la tau te tunia ding. Oh, hiche chu, ahile, khonga pa chun khonga ahin, galmi te chu hung uva chu. Galmi te chu khomi te bulu dinga hung tau. Ahile, khonga pa chu, khonga pa chun, "Hei, galmi te hung e," ti a pengkul amun a asap ma, ahile, galmi te hung chu ahet phat uva, khomi te chu jam tau chu. Ahivang chulai a chu, khomi te jong lou chala, jam lou ana um a, galmi te chun abulu uva, atha khah u le, hiche mipa chun aman mopohna, aman akilah ding ahi chu. Aman mo kichan ding ahi chu. Thisan phu chu ama chunga chu ding. Ajeh chu, khonga pa in asap ma, pengkul amun a, asap ma, jam un ati ahin. Ama thu man lou jeh a chu thi ding ahi ti chu. Ahivangin, khonga pa in mun a gegu a ama in, imacha jong sei louva, warning jong pe louva, hitia chu athip beh a, galmi te hung a, mite, khomi te chu atha ahile, athisan phu chu koi koma kidal ding? Khonga pa chunga ti chu. Khonga pa chu koi ham, tunia nang le kei hilou ham? Na, tunia khonga pa chu koi ahipon, Adventist te ihiuve. Hijeh a chu, sopite ho kichih thei ngai ahi. Kei jong khat jou poi. Ahinla, ipi ham, ibonchakei uva kasei hi hiche hi. Nangho mimal cheh, ipi ham, nahatmo uve tia kaseina thu jong ahipoi. Hichun pan la tahtah tau te kati nom e. Oh, hijeh chun ikingansena pau hi thupi mong mong ahin. Akah kah in kijou ji lou. Kati jing kei jong hi, akang chang lang kakithaset behseh jeng na. Ipi ham khat kalunggel a hung pengdoh leu jin ahi. Hiche chu ahi. Kithaset u hite tunin. Oh, kithaset u hite. Hichu ahi e. Ale, achaina chun. Hijeh chun, lai kasei nom chu, thi chan geiya eiho hin, kipana thupha gospel thu, vantil thum thupoh hi, thi chan geiya ihinkho chan ding hijongle, ikiphel ngai kati nom e. Ahile, Hebrai a chu bung 4 na chu ipi sei em ti ahile, Hebrai a chun, nangho, ipi ham, iti gasei ta. Thisan phal ngamin nangho na, hiche thutah sei ding hin na khat napang jou nai pouve ati chu. Na, thisan phal ngamin ati chu. Thi chan geiya napang jou nai pouve ati. Iti gasei chat tam chu kahe tai. Na. Thisan so ngam leuvin na, nangho napang jou nai pouve ati chu. Dat tan ati hi. Ahile, achaina chun, Pathen thupeh nina Jesu Christa tahsan ho chu, hiche chu ngai ahi ti jong chu, ipi a, latter rain. Na, chang thei dinga chu, chang chu poimo ahi ti kasei nom e. Hin sei kit kate, hin ve sei kit kate. Lhagao Theng chang e tile, mo chan thei ahipoi. Adehset tua, latter rain pa hi. Go nunung pa hi chan theina diuva chu, go masa chun, hiche chan theina dinga chu, eisempeh diu jeh a chu, go masa chu, inei u ham, inei lou ham, chong chu kikhol ngai. Oh, Lhagao Theng chan chan lou ham. Ahin hichepa chu le kisihna neiya, confession of sin kiti ho, ahilou le, rebirth. Kigeldohna, ahilou le, ipi tam, chonset kisihna, kiphonna, penthahna, na, hiche ho chu ineina diuva chu, go masa chu hung kon chu. Ahile, hiche chong chu chang nailou na, hiche chong chu inei nailou le, ipi ham, go masa chu ichan lou tina chu. Kisihna umlou, kiphonna umlou, hitia chu um maimai ho chu hiu le. Go masa chang nailou hiu chu. Sopite ho tunin kikhol mong mong u hite. Ken thu kasei jin. Thu tamtah tah seiya lah lou sanga khat len chiang le. Ilah teitei diu pa ken kadoi le, kadoi le katup pen hi kati chu ahi. Oh, tunin kikhol u hite. Keima thu hi message dan gel pou hite. Kei a dinga tunia warning hi tin kilah u hite. Hijeh a chu, tua kasei cheng cheng chu, ibol nailou uva ahile, eiho hi, early rain, go masa ichan nailou chu. Penthahna imacha um nailou. Adventist khat hi a na, hichu tel pengthah nailou hiu chu. Ahile, hichu chan lou le iti, khat latter rain pa iti chan diu. Hithei talou pi chu la. Hichu chun prepare le ibol diu hi chu chan theina dinga chu. Hiche, hiche hu pa a kona chu eiho hi. Ihung thanop, ihung kilop phat le, hiche latter rain pa chun eiho chunga na ahin toh ding bou chu. Sopite ho, kihel u hite. Hijeh a chu thil maimai lou. Achang ding ho chu koi ham, kahin vel sei kit ding ahi. Chonsetna kiti phot phot, chonsetna chunga galjona chang ho. Anina chun, mi kineosah imacha hilouva Pakai koma mi kineosah a, taona nei jing ho, kilhan jing ho, hung hi ngai. Abana chun, Pathen toh thutah a experience nei, kihuijopna nei mi hiding. Pathen lam jeng jeng gel mi hiding. Abana chun ipi ham tile, ahinkho jeng jong na. Ahinkho jeng jong, itcha lou beh a, gospel kipana thupha, kipana thupha chu seiphong ding, seijona ding ahipou le khohsa lou mi ngai hi. Hiche na ding chun kadei tah khat, kalungthim a hung kilang e, hin sim kate. Le kamu hita dem. Acts bung 2 na, chang 25 ta. 24 hi. Acts chapter 20, verse 24. Ahivangin, kilhaitetna le Pathen lungsetna Pakai Jesu a kona kamu kalhachana toh kipana thupha hettohsah ding hi kachai molso pou le, kahinkho jeng jong hi ka itcha poi. Hoi dan dan na. Loupi hi sopite ho. Hia chun, hitabang eihon isei ngam ngai hi. Abana chun, ipi ham tia le, Pathen thupeh phatah keicha. Na, Pathen thupeh jong sukeh pou te, eiho Adventist ten, oh. Hiche chu ibol jou uva, Pathen thupeh cholngah ni jong, na, Pathen thupeh ho, cholngah ni ho, ibol kit jeng jong uva, ahilou le, neh lou neh ma ineh uva na, hel lampang, damthei lam toh kisai a jong, neh lou neh ma ibol uva, ahilou le, bol lou bol ma na, business jat jat na, ibol uva, pam kidu am na, ahilou le, black thil ho a ikichep uva, jat jat ibol uva le, Lhagao Theng tin chang hih ve tahen. Adeh san in, worker ho a ding hin, abang kah kah le discontentment na, iti ham, ichan chunga lung ahilouna hung um jin, avum aval jong hi um jin. Khatvei hi, pastor khat hin amin seida jeng kate. Pastor jong le, kobi lei bol ding chu, anti na. Ahilou le, ipi ham bol ding sum, lakh lakh khu calculate an bol chu. Achu chu chomkhat le, ipi ham khat, crusade hung um le chu, hung um hile chu, fail di dan um ta chu. Sopite ho, hichong kium hi, worker ho jong na, kilungsetna sum le pai, na, kilungsetna jong Pakai le hin, Lhagao Theng chan lou phat le hin, hichong chu ipi ham, sum le pai, ipi jong le, inatoh ding Pathen eikouna pa kidon talouva, langa chu kilut thuh ti jong um thei hi. Kichih thei ngai hi worker ho na, kei jong mi jong, hichong chu um kit ahi. Tale, nu le pa te ho jong, tulai businessman jat jat abol hin, asam, asan abom eng thu um talouva na, sum le pai mu theina popo hile tia, bol jong mi um. Chu chu, eiho Adventist in bol kal kal chu, Holy Spirit chu, thei mong mong lou ding, itin jong chang hih ve tauhen. Cha chu kichih thei u Pathen thupeh jong hoitah in ngai chu. Chingthei tah in kon man diu ahi, ti chu kaga sei nom hi. Oh, hichun tuni in, tamtah jong chu sei ding um nante, kasei bang chun, tamtah isei uva ijui lou sang, tuni a isei uva hun set ahitai. Hiche val sei jong leng kana dih taponte. Tuna isei u chu, hiche Lhagao Theng hung kibung lhapa, Pentecost ni a, tuni chan geiya che jom pa chu. Seijui ten anei uva, ana jui pau chu. Nang le kei tuna ichan ahitai. Na, chonse kahi tia Pakai koma hi eiho in, ipi ham kihetdohna inei mong mong ham. Ahilou le, ichonset nau ibol khel ho kisih mong mong nau ham. Ahilou le, chu chu Pakai koma iphon nau ham. Ahilou le, pengthah nau dihtah inei nau ham. Hichu kikhol masa u hite. Inei lou le chu pa process, amasa pa chu iche le, lhah phat u ngai tari hi. Hichu chu hung hi phat le, kipana halna inei diu. Hi phat le chun tua latter rain, gu nunung pa chu nang le kei hung chan ding. Phat le vang chun, atui di dan dan chu, kipana thupha chu, phon cha cha jeng diu ta chu. Ga sei dingin, alhung hi tadem ti chan gei jong hi, kagelna jong um jin. Rwanda gam, adang African gam ho, adang dang muna, mi tamtah in, ipi ham Pentecost ni sang sanga, thupi jo a baptisma chan thei ho, kavet le na. Lhagao Theng nunung pa hi, hung kibung lha tadem ti. Adihtah chu, hiche hi, ipi ham, Pathen hol te tua isei ho, quality ni ho bou, chunga hung kibung lha di chu. Hiche hi individual jong hi ding. Tale ipi ham, universal jong chu, universal ti da, leiset khovel hop jong chu khatvei chu hung hi na ve ta. Ahivanga, tua chu phut ta hung kipe ding hilou pi chu. Gam khat ta, na Pathen hol te hung kipe ding, aban hung kipe ding, aban hung kipe ding, aban hung kipe ding. Achai chai na chun, mi ho in chu amu phat le, mi jouse na, hung chang ding pen hi. Oh, hijeh chun phut Tia ahi, universal ahi, mo um phut ding ahipoi je ti kasei nom e. Hichun eiho, Kangpokpi tale, Khongkhaijang te hi, amasa in pang go ti kati nom e. Sopite ho, na tuni hin. Chapang ho jong o. Joel a chu iti seiya. Nachate ho ati chu. Nanunga nagollhang ho jong ati chu. Tua hi nunga gollhang ho, ipi ham chi gaochang thei ding um ding nave. Gaochang ti phat le na, tua hi, ma tia gaochang ho kati lou pi chu. Gao thu seidoh ding tamtah um doh ding chu. Gao thu chu ipi ham. Tua themgao nun asei ho. Ni nunung ni a thu kisei ding ho. Ipi ham, vantil thum thupoh ho hi. Hiti ti ti hung ding tia kisei ho chu gao thu chu la. Hichu ho isei phong diu. Chate ho jong hung kipan doh ding ti chu. La, imu sai ho. Hiche chu hi, Pathen ngai u hite. Ikhat, Millerite movement chun ipi ti am ti a le, Sweden gam ho, adang dang ho gam ahin na, chapang ho, neocha cha chong hi. Lekha helou ho in jong, thu loupi tah tah seidoh ve ti chu. Kidang tah tah seidoh ve ti chu. Hiche chu, mi kimkhat nin government ho a koi ham, lou le houbung upa hung ti taute, midang ho hethem lou ho chun, choi na vai um e, theida sa ve tin kimkhat chu jail a koi um e ti chu. Chapang ho chu nu le pa a jep mu jong um ji e ti chu. Amaho chu chapang ho chu kidang a kidang hi ve ti chu lai khang a chu na. Hitabang a chu tuni nunung a jong hi, chate ho jong ka neo ve ti tau chu neocha cha jong hi. Mi neocha cha jong hi, lhilong a tao thei ta chu. Eiho, go bat but na. Vahchoi la sah ding jong kijachat nalai. Bible chang sei ding jong kinom nailou chu hoilang a lhagao teng hoiya ipi chan jong kati chu. Chong na, ka neo ve ti tau boi. Nang taona kasei banga nagunchu uva. Nanu le napa thu naman uva. Houin nakai gunchu uva. Taona nahat uva. Tale ipi ham, thilpha kiti mong mong najui uva. Thilse kiti mong mong nathet uva le. Nang lhagao theng nachan diu chu. Taona tao jong lhilong a, kamu man mo chu. Mi lhilong a tao thei chapang neocha cha um ahi chu me. Hichu khu, adih tah kasei dinga chu, nu le pa te ho Pathen hat hung hi ji chu. Pathen hi ho family hung hi ji chu. Oh, hijeh chun eiho ipi hin, eiho seh seh jong hi, ipi ham, i control jou lou pi chu i family jong hi na, i vet na hile. Chate ho tao dan jong, helou, taosah kon a la kiche chu jeng na, ipi ham khat bang jeng ahi chu. Ipi a, thinghing kiti lal bang jeng na. Hijong kium nalai chu. Atao ji jang jong kihelou na. Ei chate jong, mi chate jong chom lou chu. Adventist te ti kikhol ngai chu. Hiche hi thei hi eta. Hijeh chun tao dan jong ha ja kiji diu tale. En ngol a tao na jong hi chate i ha nei pi ngai chu. Taona, en ngol taona hi apoimo dan hi, chate tua pat a ihil u ngai chu. Ha hi, ha hil diu, Bible jong, jingkah kei ka chate khu ka ga jun. Natho tauvam, Bible nakisim tauvam, tamtah tah hi jongle na. Chapter khat lom lom hi jongle, amaho mi exam lai, ipi lai um ji chu le na. Themcha chang with meditation. Lunggel nei puma, verse thum cha li chang le, sima Pakai koma kilhan ti, nabol teitei diu kati ji chu. Hichu chu. Natho tauvam, Bible nakisim tauvam, nakitao tauvam, devotion nabol tauvam. Kei thinglhang a ka um hin na, amaho langa lam ka langa um ji chu. Hijeh a chu, kei umdan kati hi o. Ken ka ga bol ji dan kati hi. Nangho vang chu naphat diu ka gingcha e. Nangho vang chu, ho le, nachate toh lai hi, houin jing matah tan che uvin natin, Bible sim khom uvin natin, taokhomna, jingkah seh nanei diu ka tahsan ahi. Kipa um e chu nabol uvin na. Ibol kha talou chu ibol teitei diu. Adehset in Sabbath ni le ahithei le, ipi ham bu hona kisah lal thei thu sama kei vang chun family hin houin a kiche hen lang, en ngol taona kibol hen lang na. Sabbath ni en ngol kibol le. Chuvang hi Pathen in eihoupi pen e ti ka ginchat chu. Tua na, ka loinu koma ka seiyin, Sabbath ni a, apha chu apha na in, neh le don a na kisah lal pa vang chu kibol a thei le kati chu. Na, sang chun family hin na, taokhomna kinei hen lang o. En ngol na kinei le, Lhagao Theng bol a ipol lou ding kati chu na, pasal na amen na. Amen. Chu chu hi, na, hichun tuna ka sei practical hi, very practical hi, o ti. Ka sei a, apha a, ahoi ji nati uva, i ngah diu ka dei mong mong lou hi. Tuni a pan u te kati hi. Pan u te. En ngol taona jong hin, themgao nu seina tang hoilam ka het ahi. Mihem hin, hapta khat sunga hi, ana ngol le, ahinkho jong asot in adam thei tu chu. Na tahsan uva. Stomach hi empty a, akah kah le koi ji deh tu chu. Eiho chu, ana vasa po se na ne va huna che va imut kit u. Hoilanga chu, hoilanga Lhagao Theng kichang thei dam na. Hichun, khat, Evangelist pun jong asei. En ka ngol lou va ahile, ka thusei, ka lasah, Sabbath ni le atui thei mong mong poi ti chu. Na, dih mong mong hi. An in ngol a Pakai a dinga na, hung kipedoh a, an ngol taona, in nei vang chu. Lungthim kipah chu. Lhagao Theng polna kichang chu. I thu sei jong la tui. La i sa jong tui hi. Hichun, na, hiche lungset tah in Adventist ten, hiche haimil pou hite. Taona i thaset uva, Bible sim i thaset uva, i kitah lou uva ahile, itin jong Lhagao Theng chang hih be tang. A first process jong i phah nailou, i jo nailou u chu. Langa latter rain pa chu seida jeng tau. Hilanga pa chu i jo nailou u chu. Hiche jou lou chun langa mu lou ding chu la. Anukha pa mu lou ding chu la. Hijeh chu lhaset umtah, dalha in thotho ding chu. Hoiya kimu am? Matthew bung 25 kimu kho la. Matthew bung 25, nungah 10 thulhem khu koima kisei nilou chu Adventist dan jong kasei ta chu la. Adventist te kisei nai chu. Na, Adventist te kisei nai a, 10 chu aching, 10 chu, ipha, sorry. 10 lah a chu, nga chu angol, nga chu aching kiti chu na le. Adventist lah a group ni hung um diu chu. Akeh khat mong mong tina hung dih lou pi chu. Group ni hung kiso diu chu. Lhagao Theng chang a na, van lam ngai jing a, Pakai hung ding ngah lal ho. Gospel thu nasatah a kisah lal pi ho um ding. Amin mi nei mai a Adventist, Lhagao Theng chang lou a Adventist hi ho chu. Kimkhat hung kit ding chu. Hiche hoilang jong hi nom am. Achang lou ho chu, van gam lut lou ding chu. Ipi jeh ham tile, kei sei hilou vin, Ephesi, ijat ta, bung 5, chang 30 ta. Kasei khel lou na. Ole, kasei khel am. Bung 4 he. Bung 4 chang 30. Ipi sei a. Lhatdoh nikho a mahol na kinam nau, Pathen Lhagao Theng chu lungphatmo sah hih un. Snow hih uvin, lungphatmo sah hih un ati chu. Mahol le kinam nau. Na, Pathen mi le hi le hilou. Van gam kai ding le kai lou ding kihetna chu, Lhagao Theng chang le chang lou. Amen. Hichu hung ding hi sopite ho. Hichun poimo mama jeng in. Amin na Adventist hi khau te ti kati ja mong mong hi. Kei jong mi jong. Amin mai mai Adventist hi kha diu hi kati ja mong mong hi. Ajeh a chun tuni in athabeh lungset tah in kikhol tau hite. O, hiche kaga sei nom e. Hichun seithem lou sasa, kei jong ka lekhabu ga kisei ta mai le, ka lekha chu kahet ham kati le, kan hen kha hin, u sanga chu, nasa khat prepare kaga bol a na, thei dan dan ga sei u hi. Ka lekhabu chu, ka note chu kaga pu ham kati le, kana pu kha lou dan hi, ipi jong le, sei thei dan dan a sei u chu, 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 o, hiche kalval a jong chu, isei na ding, lampi kanei deh poi, adih tah sei ding a chu na. Hiche chu hi jeng e, van gam kai nge, van gam sohcha nge ti le, hiche chu ijui diu hi jeng e. Achun, nungah 10 thulhem a chun, ne, ipham, sopite ho, lungset tah in, keiho jong tuin ka thao, mi, mit tah in, hijeh chun thao tui nei hom vo, ti le, khat ho chu, aching ho chun ipi sam, keiho an, keiho seh seh dinga, kan kipoh hi chu, hijeh chun nangho dinga kan poh kop lou hijeh chun, nangho che na ju na ka kilah ta vo. Ati ho chu, ihi diu chu vangset um tah hi na. Hichu chu ipham ti le, mimal la hi eiho in, salvation huhhingna kidel ngai ji. Na cha in jong nang na pehson thei lou, nu le pa ten jong chate tute pehson thei lou. Mimal a hi Lhagao Theng kidel diu hi. I chate hi i lungset na hile, nichen ponsil mobile a i lungset diu ahipoi. I lungset uva le, van gam gou chan gei a dinga eiho in, Lhagao Theng i chansah diu. Kaplut lutna, Pakai koma tao thei ding le, na, thusei thei ding le, lasa thei ding hai, tunia hi chate ho jong hi, i ngailut uva, i lungset uva chu chu, priority hi ding ngai hi kasei nom na. Nichen ponsil mobile a kilungset hi, hiche hin, ipi ham, gotmun a puilut ding chu. Ahivanga kilungset uva le, van gam gou, a dinga Pathen in, ngansena eipeh u i chate chunga hi, hiche pengthahna dihtah neisah uva. Holy Spirit chan, ka masapa chan jouva, anunung pa chu chang thei dinga chate toh hin, pan la khom ngai tai ti, nu le pa te koma advice ka bol nom ale. Hichan chu kasei thei tante, Pathen athu seina chomcha chu phattheiboh peh hen na. Pathen vahchoi la khat kan sah ding hi. Chi, track nga sah thei lou ding hijeh chun hiti hin, sa ta mai nge. Jesu nanungjui dingin eikou uve. Leidan dopna hoina nungsun dingin. Ajum melse na cross chu pu dingin, nop hol hilou genthei na tho ding jong. Ven Pakai keiman vang nanungjui ding, ka insung kanei kagou kadalha tai. Higeiya seilep louva nanungjui ding, cross pu in kahung Jesu nanung jui dingin eikou-e tun. Na insung mi ngaichang dalha dingin langkon tua nunglam kihei lou ding. Hinkho ding gel louva nung jui ding. Ven Pakai keiman vang nanung jui ding. Ka insung ka nei ka gou ka dalha tai. Thi geiya seilep louva nanung jui ding. Cross pu in ka hung e. Malai tahsan masa hon ana jui bang. Akhon geiya tute na jui dingin. Loupina hung kihom nikho teng le mun sang pen chang dia jui dingin eikou. Ven Pakai keiman vang nang jui ding. Ka insung ka nei ka gou ka dalha tai. Thi geiya seilep louva nanung jui ding. Cross pu in ka hung e. Thi geiya seilep louva nanung jui ding. Cross pu in ka hung e. Loupina chang tahen. Tun la, isei theiu le sa theiu hichan chu tante, Pathen in chingchen phatthei boh peh tauhen. Amen.